Bismillahir Rahmanir Rahim. All Rohingya Mejo Media Group or member an, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí mor Rohingya maa boin ar baf báin ókkol, añára onora ze zenar maze así, Allah subhanahu wa taala bekkúnore hefzot amanot raikké buli hoór. Yar baade yián ekkán video clip, 7 minit 16 second. Tarik óilde 31 tarik, 8 mac, goto macor 31 tarik, 2024 or iya. Te ére dehó de sokol yián óilde Mog bagi ókkolor Thumi ar Naing ei moigge iti. Te hotá de beci lamba, zará Borma hotá buzó, onora fúnile buzí faribá. Ar zará Borma hotá no buzó, añí onorare baicca gorí buzái di. Itar hotá fúnile asé théngor loi sisire, matá dóri bazi gol pecor bari zagói. Tar zomai mone no hoó, tar baade yó zará no buzór, onorare tura gorí buzái dibolla buli Allar modole házir ói diba. Ite foila cúrur maze hotá cúru goijjé de Thumi ar Naing ye sunamir mesal diyére. Sunami hoile buzótto. Zor tuan ora uri hodin añárar maze hodin añára endilla sunami maze foijjí fán óiye. Leki sunami ibáttu hodin añárattu loi zaibolla buli házir ói mane házir ói zaibolla buli añára kucíc ókkol gorár maze así. Lekin bála óiye, tar baade yó hodin añáralla buli endilla óiye de bála óiye hodin ducmon honnúa, dusto honnúa hodin añára sini faijjí. Tokriban in e Rohingya ókkol loi mesal diyére hodin endilla óit fare. Buzón né? Te yián to hotá cúru goijjé wa. Hode añára einottu ki ói zaibolla, hode añára hode bonzu mosima añára hode kucíc ókkol gorír, yar baade. Hás gorí Arkanor maze hode Rasidong, Mambara, Kiyokto, endilla Ponajung, ére ére hode beca beci musolman ókkol asé. Beca beci musolman ókkol asé, ítara hode dormo foron no gorí, zat foron no gorí, hode añára ítarare endilla gorí sáhaijjo modot gorí raikki, ítara endilla gorí roiyé. Ar dui ekkán hode mocakil háibar loibar hode in asé. In táile yó hode eddúr no. Mane ítarare añára modot sodot gorí di, ítara cántir maze asé, en hoito saádde. Ítara ítarare loi boka no goré, en hoito saádde, buijjó né? Te yar baade hode hás gorí Maundaw de Busidong, diyan zagar maze hode duwa hode party, ziba nam leha de hor eri ek sinema deha zar. In hode asúyok party, sai ya hondilla horak pata asúyok party, baáttu goille gaite party hode in damya party, en hoito saádde. Ecca ma damma ókkol, en hoito saádde. Horak party ókkol, asúyok party ókkol, e Bengali ókkolor, in aiyóre hode Maundaw Busidong maze hás gorí, itara hode military loi mili, Sakasa hode military re hode. Sakasa hode military loi mili hode itara, itarare military hátiyar diye, military hátiyar nile hode abar military mare de endilla asé hode sai ya. Ite hoito saádde. Hode itarare military hátiyar di, e asúyok party inore, hode ére Maundaw de Busidong maze hode itara fasad ókkol gorédde, military loi miliyóre, en hoito saádde. Hode arbar itarare party hínore hode baáttu background tarar hode baár kulor hodún hode activist ókkol. Ziínottú hode endilla siyasotor babote itara maher, itarattú beci thui jom ókkol asé, kela beci deri óite hode itara siyasot loi keladde, itara hode ar monto itarattú hode thiañ foicá beci asé. Hode itara iínore beci buze. Hode itara amote itarare bol der. Hode itara bekkúnor moksod óilde, baáre ziín siyasotor maher ókkol asé, ei asúyok party iínor, ziín itarare modot gorér. Hode itara hode itarar hotá bana ekkán, itarar hotá bana ekkán zana de hode ki, ar thupi golai don. Itara hode hár hotár maze, hode ar thupi, be itara fitna ar thupi sine de. Ar thupi diyóre Rohingyare Rohingya hoiyóre tarar zominor maze, tarare bosobas gorabon, safe zone loiyóre Rohingyare héçe don, itarar moksod óilde yián. Buijjó né? Te yar baade ite hotár moto yiántu lari giyé, hoçé giyé goi, hode hás gorí Maundaw maze maramari óiye de ére hode ARSO party re military hátiyar diyére hode itara hode, zettót maze hode cóorore, Mog bagi ókkole mani cóorore lorai óiye, itara manúic ókkol hode cóorottú dai diye hode endilla doriyar hañsa hañsa, gutar hañsa hañsa ói giyé goi. Héçe hode drone plane loiyóre hode iyare maramari óiye. Héçe hode 100 foijjonto ARSO party hode manúic inor fúañti hode asé. Sai ya. Manúic inor fúañti asé, hode itara hode drone plane zendilla zar, hode héçe hode itara fire ókkol goijjé, ettu manúic ziín mari félaiye inor hotá hoó diya. Ite hoóñkka, hotár hoóñkka lariyóre hoósso. Hintu hode fire ókkol goijjé, ARSO party ine fire ókkol goijjé, hode ar motto hode manúic mari tara maijjé de yián, hotá yiánottú sabuta kúli no hoileyó, hotá yiánottú sabuta. Manúic ziín gudar farar mari félaiye Rohingya ókkol. Hé, buijjó né? Inore ite hoito saádde itarar fúañti ARSO party ókkol 100 foijjonto accíl, itara, mani itara ziín ar drone plane ókkol zate military marer, inor uzu hamla goijjé, fire goijjé, hode yiántu hode itara, hode giya goijjé de. Amoto fire goijjé de. Yián ite kúli no hoileyó yián buzó. Hode endilla maze hode manúic ókkol dai zar goi de re. Hode e ARSO party ine hode border or hañsar maze, ARSA de ARSO ye hode border or hañsar maze thiañ ókkol hamar. Ar uggwá maincór nam dóijje Din Muhammod buli. Din Muhammod hode íba hode thiañ ókkol lo, Loiyóre hoóde maincóre hoóde okul fargai de manúic inore hoóde abbar ARSO party dóriyóre ar moto hodún thiañ lo. Hoóde yián tu hoóde itará yián tu sipare gulli de business gulli de yíanolla buli ARSA ye hoóde yián sa. ARSA party yián sa. Hoóde tará tará maramari diyóre hoóde maincóre hoóde tarár koumore tará mari féledde. Hoóñkka hoóde, hoóñkka gorí hoó só hotá. Tarár koumore hoóde tará mari féledde. Hoóde, aññí hoóde endilla de, añár Twitter or maze hoóde aññí diyí video file. Hoóde itarár koume hoiyé de, hoóde maiyafuain ókkol dóri dóri loi zargói. Maiyafuain dóri meddín cín gorér. Eén gorí óite abbar sual goijjé. Maiyafuain din dóri loi zargói hoór. Sóño party, ARSO party, ARSA party, íine hoóde maiyafuain keén goré de. Eén hoór. Fusár goijjé ite hoóde, íin to duk kúci ere hoór, yián to hotá, yián to misá hotáre, mani banaiyóre hoóde. Tar hotár mani andaz onora buzí faribá. Hoóde maiyafuain ókkol hoóde dóri dóri loi zaiyóre hoóde itará meddín cín goré, házine loi zai hoóde beine aní barai de. Eén hoiyé tarár koumor uttú hoiyé de hoóde, añára endilla hoóde aññí video file hoóde añár Twitter or maze di raikki. Hondilla nazayez hotá saiyó. Buijjó né? Ín añára Rohingya koume taré hoiyé, íte video file or maze yián buli giya tar Twitter or maze di tuli raikki íte. Buijjó né? Te yar baade hoóde ín bekkún misá hotá eriya. R2P hoóde itarár hár hotá hoóde R2P r mani golai don. Rohingya koum, Rohingya koum hoiyóre hók loiyóre Arkanor zominor maze itará bosobas goron, itarare safe zone don. Itar hotá ei ahérir moksod óilde yián, mor báiyain. Buijjó né? Te eçé aró beci hotá ókkol hoiyé, aññí eddur hoi no farir báiyain, zará Mog hotá buzó, onora fúno, Borma hotá buzó, zará fúno. Itar hotár andaz, hoóñikkattú hoóñikka gurai, hoóre gurai, ite hondilla gorí interview der, onora só. Háñsare misá banai, misáre háñsa banai. Ite de asé, interview de ín bekkún misá hotá. Ei zin maramari ókkol gorér hín de asé, ARSO party ade ARSA party, tará tará dormiyanor maze, mani foicá hamaibar, baki no bonot de tolla buli tará tará maramari, tará koumore tará maredde. Maiyafuain ókkol meddín cín gorédde, itará gorédde. Eén hoiyóre hoóde añárar uore elzam dedde, endilla endilla hotá ókkol ite eçé hoiyé de báiyain, buijjó né? Ar activist, Rohingya ókkolor activist or uore ze elzam án diyé ite, activist ókkole fúnile onora buzí faribá itar ite, tumi niya ite, ó Rohingyar murubbi ókkol, zará baár mulkor maze Rohingyar hók olla ham gorór, onorar uore hondilla elzam diyé só ite. ARSO party re de ARSA party re fisóttu background, back side or maze ham goródde ín óilde, hoóde siyasotor maze mahér cúinjang asé de, beci derite hoóde siyasot goródde ítarattú hoóde beci ettú joñkol asé, thiañ foicá beci, beci asé ítarattú. Yián bumi ítarattú beca beci asé. Hoóde ítara thiañ ye foicá ye siyasote, hoóde ítarare modot goródde, ítarar zoriya fosad ódde yián hoitó saádde íte. Hotá buijjó né, tuáñrar uore dhoóñr elzam diyé íte. Buijjó né, mor báiyain murubbi ókkol. Tóile ó Rohingya ókkol, ar de asé, hoibólla cókti no zar, onora só, e Mog inor erada hondilla, ítarar moksod hondilla, ki Rohingyar hók dibar moksod? Tarár moti raibára moksod? Tarár dhoilla dhen wakui diyóre, naki Rohingyare gulam banaibar moksod? Onora ki hók hotá dóibar moksod? Yián onora fúnile buzí faribá. Baral Rohingya koumottú eddur aijja 60-70 bosór fiça hái baade uddúa, genocide hái baade uddúa, ar moto Moge Mogor dec hoiyóre Arkanore banadde, eddur to zodi Rohingyattú ehsas no ór hoilé, ar Rohingya koum hodin duniyattú miti zaibo de yián buzá foribo. Tar baade yó añára Rohingya koum musolman hísabe bazi ókkol añára Allar hukum nobir torikare añára cúri no diyum. Añárattú kolma la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah zará foijjó, kolma ki zadde, kolma ki hoiyé de, Allar nobi ki goijjé de, ki hoiyé de, añárattú rasta íba uore aá foribo. E iíne, e Buddhist iíne, Mog ók Borma ók, Rohingyare honó dino Rohingya hoi hók dibálla toiyar nái bazi ókkol. Arkanor zomin maze ítara wafes nibo, ec cómot nibo, ítarar gulam banai zaibo de, holla tuli no fariba, zuta banaiyóre rakíbo de, yián clear bazi ókkol, buijjó. Allah subhanahu wa taala fura Rohingya koumore buzíyore Allah de Allar nobi hoiyé de torikar uore aiyóre juddojohod gorí nizor hók ore loibálla Allah ye toufik ata gorí douk, ettefake unity óibolla toufik ata gorí douk. Jazakumullah khair. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.